Ii-orange zenza umyinge ka-55% ekhulwini kwiziqhamo ezithunyelwa kumazwe angaphandle. Izibuko lakwa-Transnet eNgqura liqinisekisa ukufakwa kweziqhamo kwiikhonteyina zezifakwa kwinqanawe. Umba wokushokoxeka kweekhonteyina kudala inkxalabo. Icandelo lakwa-MSC lifake isandla ngokucela inqanawa bisiya eTogo idla kwizibuko laseNgqura phambi kokuqala kwexesha lesivuno. So we are convinced that the discharge of these 2,000 empty reefers that can take approximately 60,000 metric tons of fruit will go a long way to assist our farmers and will further consolidate MSC's commitment to South African business. Ukuvalwa kwemida ngenxa ye-COVID-19 kwenze kwanzima ukusa iziqhamo kwamanye amazwe, kodwa uMzantsi Afrika ukwazile ukusa 146 million yeetoni ngonyaka ka-2020. Kubalulekile uncedisana namafama ngoba zinqabile ngoku ii-containers apho ufaka khona ireefer, into ezifana nefruit nayo yonke loo nto leyo. Umbutho we-Citrus Growers Association uthi unethemba lokwenza ngcono kakhulu kulo nyaka ukuthekelisa nonyaka 2020 nalapho unethemba lokufikelela kwiitoni ezi-158.7 million. The demand for our produce overseas is a wonderful testament to the quality of South African citrus fruit. There is no doubt that citrus growers are investing heavily in the future, with more than 1 billion in grower levies over the next 4 years going into research and technology to support market access. iNgqura Container Terminal ithi izokuqhuba nosebenzisana ne-MSC ukuqinisekisa ukuba incedisa amafama e-citrus. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.